bardzo gorąco i serdecznie otwieramy Festiwal Tradycji Kaszubskiej w Chmielnie. I przede wszystkim witam organizatorów, pana wójta gminy Chmielno Michała Melibrudę, pana przewodniczącego Rady Gminy Chmielno Stanisława Klimowicza. Witam też przybyłą do nas panią poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Dorotę Arciszewską-Mielewczyk oraz panią dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji, panią Edytę Klasa. Teraz proszę o... Dzień dobry Państwu, Pani Poseł, Szanowni Państwo. Otwieramy dwa bardzo ważne wydarzenia, takie można powiedzieć produkty eksportowe gminy Chmielno. Dzisiejsze wydarzenia to Festiwal Tradycji Kaszubskich oraz już 22. Mistrzostwa Polski w zażywaniu tabaki. To wydarzenia, które jedno od 22 lat, drugie trochę krócej, gromadzą co roku rzesze i turystów, fanów, gości gminy Chmielno, ale też miłośników tabacznictwa. Jeden dzień to futro ma dregi, trzeci ona i była tak umączona, że na trzeci do dnia mówi telewizorzy do... Dobry idę do Baśka, co jak Sawernie, a jak co zadziejem, bo wnet wesely, płydzę na wesele, bo czegoś wiele, Sawer sadnie sobie w kuce i to Baśka Boże mu. Tabaka zmielony, je też możemy nakryty aromatem. Jak robimy, przemyślimy i te możemy przesywać i zadziwać. Tak, tabaka jest przemyślony. Teraz wozimy na sapele do sotka. Nie, trudno, musimy zobaczyć, co się zrobić, bo ja widzę. Już tabaka jest mielony, teraz będziemy to spróbować. Czy to jest dobry tabaka, czy nie, to jest taki specjalny dozownik. A pani mi się wydaje, że to jest jakiś inny. Tybacznik powinien być zrobiony z jałówca. Dlaczego z jałówca? Bo jałówc jest bardzo twardy. I tak jak nawet sosnowym jakimś kołkiem zaczęli mielec, tym aby są żuby szpil w tadeli całymi mielele, a kumy doch prosto chcemy białką tybaczka zaziwać, nie? Nawet jak mamy
Jak mamy ta denica, mamy telestę, złoto wesesiony, i telestę w denica skresimy. Wrzucimy ich w denica. No i zaczniemy mielec ta tubakani. Sądzi syty, że się wesołej bawić, troszkę zbiwać, troszkę nazywać i co zazieć. Cina, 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 zaziwać jak domy. Cina, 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 noc zaziwać jak domy. Mój się babek chce wiedzieć, jaki ja. Ta ten swój śleptych ptasiani, ty jak on zapiapny scenin wiawecyk mu strzepnął, ty to śleptych był ciasty, jego nie trzeba było w ogóle prac, nie? A swoi datere je pyta tam na dół, wama wsieści ma płesę, patrzy się rystybać i jakby kłemuś so chciało mocno cichac, aby szmarkać z tyłemi, to im taki fejn zbiorowy śleptych, można śmiało od prawej strony do lewej strony w niego szmarkać. Wielki Bóg zapłać Bartłomiej Flesukości złe sobie. Jedno sprawę chcę zakreślić, za jak zajedzie za ambona i tym zaziejemy sobie tak rychki i spełnimy cały tydzień. A jakiś inaczej mam powiem, ja zdłudził jak szaf i z domu Cirocka. I to ja powiem, gdzie mnie to wiedzieć, bo zaczęła to u nas Malona Kasiewski. No i teraz je Malona Kasiewską loskę sasio i ty się można dodawać do tabaci. Dla ciekawości powiem, że napełniona jest tabaką sosnową. Dzięki uprzejmości tu jednego z panów, nie będę wskazywał, bo jest w jury, ale kochani, drzewo lipowe z jednego elementu wystugane. Wojciech Grzękowicz! Brawo! Michał Kaszubską na scenę. Proszę Państwa, jest i on, nasz mistrz, czyli pan Bartłomiej Kwiatkowski! Mistrzowski. No właśnie, to łeb, jak... Do wszystkiego dobrego, dziękujemy za